Kommuneqarfik Sermersuumi ukiuni arfinilinni tulliuttuni inissiat ikinnerpaamik 1850-it sanaartorneqassapput. Tamanna Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit, Demokraatit suleqatigiissitsisullu 2021-mut aningaasaqarnermut missingersuutinik isumaqatigiissuteqarnerani ilanngullugu saqqummiunneqarpoq. Pilersaaruterpassuaqarpoq maani ineriartornermut inissianut tunngatillugu. Taava aamma oqaatigerusuppara, oqaatigivarput Tasiilami Paamiunilu ukiumut 15-it katillugit taakkunani pilersinneqartassasut ukiut qulit tulliini. Ilaatiguttaaq Danmarkip naalagaaffiani nukittunerpaanngortoq Qanoruup naalernerani takusaqarfissavarput, ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nanortalimmi angut 40-t qiteqqunnerani ukiulik toqungasoq arfininngormat ullaaralaakkut nassaarineqareersorlu angutit sisamat toqutsisimasutut pasineqarlutik ulluni 25-ni tigummigallarneqarnissaat Eqqartuussisoqarfik Kujallermiit aalajangiunneqarpoq. Nanortalimmi aqquserngit ilaanni tukingasumi arfininngormat ullaakkut arferngup qeqqalernerani angut 40-t qiteqqunnerani ukiulik toqungasoq nassaarineqarpoq. Nanortalimmi politiit pisoq toqutsinertut misissuiffigaat. Angutit sisamat taakkunannga marluk 18-it inorlugit ukiullit toqutsisimasutut pasineqartut tigummigallarneqartut nunatsinni politiit ilisimatitsissutigaat. Pisoq pillugu politiit suli misissuipput. Qaqortumi Narsamilu politiit aamma ikiortiserineqartariaqarsimapput. Toqusullu timaanik misissuisartut Danmarkimeersut Nanortalimmut aqagu apuukkunik aamma misissuisussaallutik. Nanortalimmi pinerluttoqarsimaneranik suli paasiniaasoqarmat politiit annerusumik oqaaseqarsinnaanatik ilanngullugu paasissutissiipput. Arfininngormat ullaaralaakkut Nanortalimmi alianartumik pisoqarnera Nanortalimmiut aliasuutigalugulu attortissutigeqigaat Nanortalimmiut ilaat oqaluttuarpoq. Pisoq nunaqqataasunut tamanut eqquimmat Nanortallip oqaluffiani aqagu aamma qinoqatigiittoqassaaq. Nanortalimmi alianartumik pisoqarnera nunaqqataasut attortissutigigaat Nanortalimmiut ilaat oqaluttuarpoq. Nunaqqatigiiusugut tamatta taamaalikkalluarneqarpugut. Aammalu neriuppunga taakkua ilaqutaasut tamarmik ajunnginnerpaamik kissaalli ikiorserneqassasoq. Alianartumik pisoqarnerani eqqugaasut arlaqarmata nunatsinni illoqarfiit kujallersaani uani 1200 missaannik innuttaqartumi innuttaasut sunnerneqangaatsiartut Mannar Simonsen isumaqarpoq. Tamarmik attortissimaarput kalluarneqarlutik. Pisormi nunaqqatigiit sakkortunaarsimavaat. Tassa sakkortoqaaq, aamma sakkortuvoq, qanoruna oqaatiginerluunniit ajornakusoornarpoq. Tassanngaanniit pisoq sakkortunermik. Nanortalimmiummi ulluni makkunani aamma tujormipput. Naatsorsuutiginngilluinnakkamik tassanngaanniit taamatut pisoqarnera soorunami tujorminarpoq. Aammalu eqqarsaaterpassuit soorunami sarsuassutullu ittarput. Taama pisoqarnerani taamatut inissisimarput. Sapaatip akunnerata naanerani pisoq sakkortummat qamani Nanortallip oqaluffiani aqagu qinoqatigiittoqassaaq. Nunaqqataasugut amerlanerpaasut immaqa taanna qilanaarsimassavarput. Tassa timikkut tarnikkullu aamma eqqissiallannermi aamma nukissamik tunineqarnermi aamma taanna kinguneqartarpoq. Sapaatip akunnerata naanerani pisoq Nanortalimmiut ikioqatigiillutik qaangerluarumaaraat neriuutigineqarpoq. Neriuppunga nunaqqatigiit tamarmiullutik qaangerluarumaaraat aammalu oqareernittut ikioqatigiinneq tassani atuulluni qaangerluarneqarumaartoq. Nanortallip oqaluffiani aqagu ualikkut nalunaaqutaq tallimaniit tussiaqatigiittoqarlunilu qinoqatigiittoqassaaq. Aamma oqaluffimmi naneruummik ikitsiartortoqarsinnaajumaarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit inummik Uummannap sulluani ulloq unnuarlu ujaasereerlutik ujaasinertik unitsiinnarpaat. Inuk ataaseq Ukkusissat eqqaani perlerfiup sermiata eqqaani tallimanngormat ajutoortoqarnerani ajunaarsimassagunartoq politiit ilisimatitsissutigaat ujaarineqartorlu nassaarineqanngilaq. Ajutoortoq sermip iigaanut qanilluallaarsimassangatinneqarpoq, taamaalineranilu sermiminermik nakkartoqarpoq. Umiatsiaarlu kinngutillugu Kalaallit Nunaanni Politiit taama paasissutissiipput. Ajutoortoqarnerani takunnittut politiit ualikkut nalunaaqutaq tallimat qaangerlugit tanneq pingasut misissaannik kalerrippaat ujaaseqataallutillu. Angutit pingasut Uummannap avannaani Ukkusissat perlerfiullu eqqaani siorna septembarimi aalisartillutik ajunaarput. Efterskolertut 2019-ip 2020-llu akornanni aallartittut affaat atuarnerminnik unitsitsiinnartut Nunatta Naatsorsueqqissaartarfiata kisitsisaataani erserpoq. Ukioq atuarfiusoq nunarsuaq tamakkerlugu nappaassuarmit tuniluuttumit covid-19-imit sunnerneqangaatsiarpoq. Ukiup atuarfiusup ingerlanerani Danmarkimi efterskolerlutik aallartittut 42 procentii unitsitsiinnartut Kalaallillu Nunaanni aamma efterskolertut 61 procentii unitsitsiinnartut Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataasa takutippaat. Taamaalilluni efterskolerlutik aallartittut 432 akornanni 211 atuarnerminnik unitsitsiinnarput. Siumumi politikerit tassa Karl-Kristian Kruse Jens Danielsenilu Inatsisartuni sulinngiffeqarallassapput. Taakku peqqissutimikkut peqquteqarlutik sulinngiffeqarallassasut Siumut KNR-imut paasissutissiivoq. Karl-Kristian Kruse sapaatip akunneri sisamat sulinngiffeqarallassaaq. Jens Danielsenilu sapaatit akunneri marluk sulinngiffeqarallassalluni. Taakku suna peqqutigalugu sulinngiffeqarallarniarnersut Siumup allattaanerata Mik Jensenip itisilerusunngilaa. Karl-Kristian Krusep sulinngiffeqarnerani Mala Høy Kúko sinniisutut Inatsisartunut aggersarneqarpoq. Jens Danielsenillu sulinngiffeqarnerani Ineri Kielsen sinniisuussaaq. Aasianni inuk ataaseq coronavirusertoq tikinnermini angerlarsimaannarnerup nalaani pulaartoqartarsimanerata kingunerisaanik arlallit eqqugaapput. Maannamut inuit 12 angerlarsimaannaqqusaasut nunatsinni nakorsaanerup ilisimatitsissutigaa. Aasianni coronamut tunillatsissimasoq ataaseq paasineqareersorlu misissortissimasut maannakkuugallartoq 26-upput, tamarmillu tunillatsissimanngitsut nunatsinni nakorsaanerup paasissutissiissutigaa. Taakkunannga inuit arfineq-pingasut misissorteqqissapput. Maannakkuugallartorlu inuit 12 angerlarsimaannaqquneqarput. Taakkunannga sisamat Aasiaat avataaniillutik. Ingerlatsinermut 2 milliard koruunit, sanaartugassanut 300 millionit koruunit, 60 millioner koruuninillu sinneqartoorneq. Tassa Kommuneqarfik Sermersuumi politikkikkut Inuit Ataqatigiit, Demokraatit suleqatigiissitsisullu 2021-mut aningaasaqarnermut missingersuutinik isumaqatigiissuteqarnerani qulequtarisat. Ukiuni arfinilinni tulliuttuni kommunimi tamarmi inissianik ikinnerpaamik 1850-inik Kommuneqarfik Sermersooq sanaartorniarpoq. Inuusuttut ilaqutariit utoqqaat angerlarsimaffeqanngitsullu eqqarsaatigineqarlutik. Nuummi sunngiffimmi soqutigisalinnut periarfissagissaarnerulernissaq, timersortarfiit sisorartartunut majuartaat nutaaq, mountainbikertartunut ingerlaarfiit aqqusineeqallu ilaatigut pilersaarutaallutik. Meeqqanuttaaq ilaqutariinnullu tunngasut sipaarniuteqarfigineqassanngitsut, ilaatigut Tasiilami meeqqap anaanallu illussaanut meeqqanut inuusuttunullu immikkut pisariaqartitsisunut katersuiffissamik pilersitsineq anguniarneqassalluni. Kommuneqarfik Sermersuumi politikkikkut aappaagumut missingersuutit isumaqatigiissutaasut siornamiit anguniakkatut pilersaarutinut ingerlatsitseqqiinerupput nutaartaqarpulli. Kommuneqarfimmilu borgmesterip isumaqatigiissut nutaaq saqqummiunneqartoq tulluusimaarutigaa. Borgmester Charlotte Ludvigsenip aningaasaqarnermut pisortani Maria Fleischer suleqatigalugu aappaagumut kommunip missingersuutaa suliaraa. Inissiat nutaat sunngiffimmi sammisat atortullu ineriartortinnissaat aammalu ilaqutariit inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartunut tapersersuinissaq qulequtaralugit missingersuut Demokraatit suleqatigiissitsisullu peqatigalugit tallimanngormat isumaqatigiissutigaat. Uani pingaartorujussuuvoq politikkikkut angorusutagut naqissuseqqillugu oqarluta taakkua suli pingaartitaralugu ingerlappagut. Borgmesteri allaffimminiit silammut qiviaraangami sanaartortut isikkivigai. Sanaartugassanullu aningaasat 300 million koruunit aappaagumut immikkoortinneqarput. Ilaatigut illoqarfinni nunaqarfinnilu inissianik isaterinermut iluarsartuussinernut aserfallatsaaliuinissannut partiit isumaqatigiissuteqarput. Nipiliorfiusorujussuuvoq massakkut sanaartornerup iluani, soorunami aamma tanngassimaarnanngitsuunngilaq, isigalugu ulluinnarni qanoq sukkatigisumik naammassiartornera. Inissialli kommunimi tamani pilersaarutinut ilaapput. Ukiunimi tulliuttuni arfinilinni inissiat 1850 pilersinneqarnissaanut kissaataasoq missingiummeerserpoq. Pilersaaruterpassuaqarpoq maani ineriartornermut inissianut tunngatillugu. Taava aamma oqaatigerusuppara, oqaatigivarput Tasiilami Paamiunilu ukiumut 15-it katillugit taakkunani pilersinneqartassasut ukiut qulit tulliini. Ilaqutariittaaq meeqqat utoqqaallu aningaasaliiffigeqqinneqarput. Sipaarniarfiunnginnissaami isumaqatigiissutigaat. Tassa pingaaruteqarpoq kommunitsinni sanaartornikkut ineriartortitsiinnarnata, kisianni aamma inuttut maani kommunimi ineriartorsinnaanata taanna aammalu taanna naleqarpoq, taamaattumik soorunami taakku aningaasaliiffigeqqippagut. Aningaasaliiginnaratik aamma sipaarniuteqarput. 40 million koruunillu sinnerlugit sipaarniuteqarnissaq siunniunneqarpoq. Pingaarnertut siunnersortinik atuineq atorfinitsitsivinnissamik taarserlugit sipaarniutaasut ilagaat. Aamma coronavirus pillugu killilersuinerit sipaarfissanik nassaarfiupput. Angalanerit taakkua sipaarniarfiit inissisimavagut, piviusorsiunnginnami aappaagu angalanerit ukiup siornatigulli annertutiginissaat. Coronavirusilu sorpassuartigut kinguneqaraluartoq kommunip aningaasaqarneranut eqquivallaanngitsoq borgmesterip oqaatigaa. Taamaattumik aappaagumut 60 million koruuninik sinneqartoornissaq siunniunneqarpoq. Piviusorsiorput ukua pilersaarutit suli aallartitagut. Aningaasaleeqqinnikuuvugut. Aappaagumut aningaasaqarnermut missingiut kommunalbestyrelsimit akuerineqaqqaartigani aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamiit akuersissutigineqassaaq. Coronavirusimut akiuussutissamik atorneqarluarsinnaasumik USA-mi decembarip aallartinnerani peqalersinnaanissaa USA-mi innuttaasut naatsorsuutigisinnaassagunaraat nappaatip tunillaassuuttut pillugit USA-mi immikkut ilisimasallit qaffasinnersaat Anthony Fauci tuluit TV-qarfiannut BBC-mut oqarpoq. Innuttaasulli akiuussutissamik tunineqarsinnaanissartik utaqqimaaqqaartariaqassarpasippaat. Tassami innuttaasunut amerlasuunut akiuussutissamik 2021-mi kingusissukkut aatsaat neqeroorfigineqarsinnaanertik naatsorsuutigisariaqarsinnaagaat Ritzau allappoq. Akiuussutissaq isumannaatsuunersoq atorluarneqarsinnaanersorlu novembarip naalernerani decembarilluunniit aallartinnerani paasiumaarparput, Anthony Fauci oqarpoq. Hvideruslandimi præsidentip tunuarnissaa piumasaralugu innuttaasut 10.000-ilikkaat sapaatip akunnerata naanerani ingerlaaqatigeqqipput. Taamaalillutik innuttaasut sapaatit tulleriit aqqanillit akerliussutsimik takutitsereerput. Nunalu tamakkerlugu ullumikkumiit suliumajunnaarniarlutik illuatungiliuttut siuttuat Svetlana Tikhanovskaya BBC-mut ippassaq oqartoq dr.dk allappoq. Præsidentimut aggustimi qinersinermi inernerit eqqunngitsuliorfigineqarsimanerarlugit illuatungiliuttut akuerinngilaat. Aajukulu aamma illoqarfiit pingaarnersaanni Minskimi ullumi akerliussutsimik takutitsisut præsidentip tunuarnissaa piumasareqqillugu. Sulisartut suliumajunnaarlutik tunisassiorfinniit aniasut inuit nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfiini assigiinngitsuni takussaasut dr.dk aamma allappoq. Isiginnaartitsisartutut ilinniarneq eqqumiitsuliornermi bacheloritut ilinniarfiulissasoq Nunatta Isiginnaartitsisarfianit isumaqarput. Isiginnaartitsisartummi ilinniagaq maanna ukiunik marlunnik sivisussuseqartoq inuussutissarsiutiginiarlugu ilinniarnerusoq bachelorinngorluni ukiunik pingasunik sivisussuseqalissasoq ilinniarfimmit Naalakkersuisunut siunnersuuteqarput. Isiginnaartitsisartutut ilinniarneq eqqumiitsuliornermik bachelorinngorluni ukiunut pingasunut sivitsorneqassasoq Nunatta Isiginnaartitsisarfiannit Naalakkersuisunut kissaateqarput. Pappialaq tigusaat nunani allani atorsinnaaniassagamikkit ilinniaqqissinnaassapput imaluunniit pikkorissaqqissinnaassapput uppernarsaatit atorlugu. Isiginnaartitsisartutut ilinniartut maanna arfiniliusut qilaatilioruttortut iserfigaagut. Ilinniartut taakku ukiumut nalunaaquttap akunneri 3000-it ilinniarnerminnut maanna atortarpaat, ilinniarnerlu bachelorinngussaagaluarpat ilinniartut ukiumut akunnerit 1700 atorneqartalissasut naatsorsuutaasoq allaffimmi pisortaq nassuiaavoq. Piffissaq ilinniartunut ataasiakkaanut tunniuttagarput siullermik annertuvoq. Piumasaqaataat sakkortupput. Taava tulliatut itisilikkamik tunniukkusuppagut Kalaallit Nunaanni oqaluttuarisaanitsinninngaanniit aallaavillit. Taakku itisilikkamik tunniukkusuppagut. Isiginnaartitsisartunngornianut piumasaqaatit sakkortummata ilinniagaallu ataasiakkaat itisilerneqarnissaannik piffissaqanngimmata ilinniarnerup ukiumik ataatsimik ilaneqarnissaanik kissaateqarlutik Evert Lyberth Mørchip oqaatigaa. Timit sakkutut atortariaqarak, nipit sakkutut atortariaqarak, taavalu avatangiisit aamma imaat eqqumaarisassatit amerlallutik. Ilinniakkanni allaninngaanniit atuagarsornerminngaanniit allaanerujuuvoq taamaammat. Ilinniagarlu eqqumiitsuliornermi bachelorinngussappat Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniartut nunani allani ilinniaqqinnissaminnik periarfissaqalernissaat ammaanneqassagaluartoq allaffimmi pisortaq oqarpoq. Nunani allani isiginnaartitseriaatsip taakkua aamma sammivilikkat aalajangersimasut aamma itisilikkamik taakku ingerlakkusuppagut. Taamaammat piffissaqarluarnissaq taakkununnga pisariaqarpoq. Nunatta Isiginnaartitsisarfia 2012-imi pilersinneqarpoq. Pilersinneqarneraniillu ilinniartut naammassinikut maannamut katillugit 13-iupput. Bachelorinngussappallu aningaasartuutit nikinnavianngillat. Aningaasartuutissanik annertunerusumik nassataqanngilaq. Imaappoq ukiuni marlunni ilinniartitsinermut atortakkagut ukiuni pingasunngornerani taakkua nikissanngillat. Nunatta Isiginnaartitsisarfianit Naalakkersuisunit akissummik maanna utaqqiinnarlutik Evert Lyberth Mørchip ilanngullugu oqaatigaa. Ilinnialerussullutillu soqutiginnittut 35 missaanniittut Nunatta Isiginnaartitsisarfianut saaffiginnissimalereersut aamma oqaatigaa. Nakuartaqaleqaagunngooq. Nunatsinnimi nukittuneqqusaaneq Ilulissani, Københavnimi Nuummilu arfininngornermi ingerlanneqarmat Kim Ujarak Lorentzen nunatsinni sisamassaanik nukittunerpaanngorpoq. Nunatsinniinnarli nukittunerpaanngunngilaq. Aamma 401 kilo kivikkamiuk naalagaaffeqatigiinni tamani nukittunerpaanngorpoq. Ataguli 401 kilot natermiit kivikkaa takulaariartigu. Kim Ujarak Kaassassuk 401 kilo. Iluatsikkuniuk nilliarulorulorulorulorulussaagut. 28-nik ukiulik Kim Ujarak Lorentzen 146 kilonik oqimaassuseqartoq Nukittuneqqusaartarnerni unammissutit sakkortunersaanni natermiit kivitsinermi rekordiliisimasutut inissippoq. Tassami unammineq Greenland Strongest arfininngornermi pimmat 401 kilo natermiit kivippaa. Unammeriaatsit sisamat unammissutigineqarput unammissutinilu tamaginni angusat katinneqarmata oqimaanerni Kim Ujarak Lorentzen ajugaasuuvoq. Taassumalu 401 kilo kivissinnaallugu qularinngivissimallugu kivitseqqammerluni oqaluttuarpoq. Misigivunga ullumikkut iserammaanga tassa kivittussanngorlugu. Taamaattumik upperigalugu iluatsillugu aamma. 105 kilo ataallugu oqimaassusilinni Nikolaj Joelsen Nuummeersoq ajugaavoq. Kiisalu 90 kilo ataallugu oqimaassusilinni Bjørn Lange Christensen ajugaalluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalerpat isiginnaaqinniarisi, unnussiorluarisilu.